Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben krepe 1100 diyorum. Neden derseniz, içine çikolata ve meyve koyduğunuzda tatlı krizlerinize birebir şahane bir lezzet oluyor. Ya da güzel bir akşam yemeği menüsü olabiliyor. Hatta kebap bile yapılıyor, biliyorsunuz, Manisa kebabı gibi. Tatlıdan tuzluya, böreğinden pastasına her türlü şeyi kreple yapabilmeniz mümkün. Krep için gerekli malzemeler: 1. Küçükse 2 adet yumurta, 1 su bardağı un, 1,5 su bardağı süt, 1 çay kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı sıvı yağ. Bir karıştırma kabına yumurta kırılır. Yumurta büyük olduğu için ben 1 adet kullandım. Küçük yumurta olursa 2 adet kullanabilirsiniz. Yumurtanın üzerine 1 su bardağı un ilave edildikten sonra biraz çırpıcı ile karıştırılır. Tuz ve sıvı yağ eklenir. Süt yavaş yavaş dökülerek una yedirilir. Bu aşamada mikserde kullanabilirsiniz. Pürüzsüz ve boza kıvamı alıncaya kadar çırpmaya devam edilir. Hamurda hiç pütür olmadığından emin olduktan sonra yarım su bardağı süt ilave edilir. Bu arada ocağın altı yakılarak tavanın ısınması sağlanır. Çok az sıvı yağ gezdirilir. Peçeteyle fazla yağ alınır. İki kepçe kadar tavaya dökülüp pişmesine fırsat vermeden yayılması sağlanır. Bir tarafı pişen kreplerin diğer yüzü de çevrilerek pişirilir. Ben ince krep seviyorum. Daha kalın krep isterseniz son eklediğimiz yarım bardak sütü koymayabilirsiniz. Bütün hamur bitinceye kadar bu şekilde devam edilir. Eğer tavanız güzelse tek bir kere yağlamanız yeterli. Ama baktınız yapışıyor, tekrar peçeteyle azıcık yağlayabilirsiniz. Bu gerçekten garanti tutan bir tarif. Mutlaka not edin ve fikirlerinizi yorumlara yazın.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka güzel tariflerde buluşmak üzere, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videoları beğeni ve yorum yapmayı, beğendiğiniz videoları paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.